RIMS Imphal nursing katamnao kathi maramli Meghalaya shong protest sāda judicial probe demand sāhaira. TNL li katomra Shirui Lily phanit hili sheikakhut maleimara kaji Kuki village chiefs na tuimihaira. Tangkhul Luiramwui wortamli pheikar khuida Ukhrul Pettigrew College professors matiwui lairik aphora phongmihai. Leikhyang athor. Aja Tangkhul Express TV wui pao Chungsangla Jajo ina pāmida lei, paobing meisaina nganāngarumsa. RIMS Imphal campus li nursing katamnao thisang kahaiwui vang Meghalaya shong protest sāhaira. Otshot chiwui vang Confederation of Meghalaya Social Organizations na judicial probe demand sāda lei. CoMSO na Meghalaya Governor CH Vijayashankar li formal request misangda RIMS Imphal wui katamnao ABL Salchiana CH Marakwui kathi maramli judicial inquiry leingasak khavai pohaira. Ngakhak kathina da kahāng chili ngasunda institutional yangkharā, psychological harassment, mental trauma kala makhamashung shokkahai leikapaiwui kaphen leida khalei maramli CoMSO na ningkakharik phongshaka. Marak hi katam kashila medicine li ningsanglāk eina leikasā katamnaona kaji hāngda, aming leikahai RIMS institution li chikathā otshot kathāda shokhao khala kaji organization china khangahān sāi. Otshot china saklāk kahai legal kala ethical ningkakharik leingasaka da CoMSO na hānga. Tangkhul Naga Long TNL kala National Highway 202 li khalei Kuki village chief bing kazip pamda kakatom mayākhangarok leihaira. Kazip chi matailāk eina Shirui Lily phanit hili cooperation khami maram ngasanda phanit atamli chingri ngasak khavai ngazek haira. TNL na mikashok chānpao athishurda khangasan chili Kuki village chiefs na hithāda tharmiya kaja Ajahon Kuki Village Volunteers KVV and the Eastern EZ na press chānpao kashok chiwui vang athum responsible masāmana, masāmara. Tharkhami chi communities alungli tension hensang kapai phap tākhangui malei khavai kasāna chi. TNL kha Kuki village chiefs na 2023 li mayāngarok kahai chi reaffirm sāya. Chiwui athishurda Tangkhul Naga Long wui jurisdiction alungli individual maningakha village na gari la mi khaung khavāli frisking maningakha checking kasāli hi malei khavai kahāngna. Chizakhami chili makashurbing kasaka consequences samphangra kaji hānghaira. Communities alungli khayāshi khangarok leikhavai la hāngsanga. Shirui Lily Festival 2025 atam hili Kuki village chiefs na TNL li complete cooperation kala kakatom mira kaji tuimihaira da Longrei china pao mishoka. Sheikakhut maleimara, saikorana chingri eina mayon khavai festive atmosphere leingasaka kaji Kuki village chiefs bingna tuimihaira da hāngda lei. Tangkhul ngashan katam kashi pāngthem kala shanaosanwui ningkhānli ngasunda kapikahai lairik aphora mati Aya Pettigrew College Ukhrulli phongmihaira. Book release angarān angayei chi college chiwui multipurpose hall li khuikāya. Chili Tangkhul Naga Long wui President Sword Vashum, Tangkhul Awunga Long wui President Tennyson Kashung, Hungphunwo amei kharar HA Khayaiwo kala Pettigrew College wui Principal Professor Dr. R Horam la Delhi wui eina ungkazang Publishing House wui mibing kala Tangkhul Literature Society wui mibing vāzanga. Lairik aphora release sākahai chi Pettigrew College Professors mati, Dr. Sinale Khayiwui Arts and Crafts of the Tangkhuls, A Study in Their Cultural Significance, Dr. Esther Keishingwui Breaking Shackles, Missionary Education as a Catalyst for Tangkhul Women Liberation, Dr. Khayi Philawonwui Tribal Education in Manipur, Dr. Ramyo Simonwui Rise of Middle Class and Social Structure Among the Naga Tribes of Manipur, hibing hi release sākahaina. Chikathā angarān angayei chi aman kasaka lākna kaji TNL President Tennyson Kashungna hānga. Tangkhulli lairik kathem kachungkha leiakha, lairik hikathā kakapi mida kha maleimana da lairik kapishokda khalei Professor mati chili Awunga Long wui President china mayākhangai phongshoka. Ithumna theipai kaja kapishok kahai lairikbing chi Government Supplier of Manipur, Sunmark Publisher and Distributor, New Delhi, Imphal wui eina publish kasāna. Former Moirang MLA M Prithviraj Singh na Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla li samphangda state wui kashok kazang maram ngasan haira. M Prithviraj Singh na matailak eina internally displaced personnels bingwui kasak maram hāngda leisak kharing kharak kala lan shimān kahai chiwui vang khangayi compensation mikhavai Indian sorkarli ngashikda kachangna pheikar khuimikhavai Governor li pohaira. Kala Manipur chānreili khaung khavā safe sāngasak khavai kahap maleikhavai kapo eina ngasoda National Highways li disturb free zone sāda haimikhavai poi. Kaponga chingri kahai khuirā khavai michang makasā neutral third party kazang chān ngazek khuirā khavaila poi. Chili Muslim academics kala intelligentsia bingli hosang khavai hāng. Former Moirang MLA M Prithviraj Singh na Manipur Governor li samkaphang chili Manipur li normalcy khuirā khavai kasāli tākha pheikar khuikhami kasat haira. Khelo India Youth Games 2025 li Manipur wui khangareonaobing mathālak eina sharuk khuihaira. Ngareo ngahān chi Bihar eina New Delhi li achahon tarik 4 eina thuida 15 eina tangda rungmiya. Ministry of Youth Affairs and Sports na makhok khami games chili sporting disciplines 27 rungmida chili India wui states kala Union Territories wui khangareonao 5286 na sharuk khuiya. Manipur nala mathālak eina ngareoda overall medal talili kachikoli kazang samphanga. Manipur na medal 31, gold 11, silver 8, bronze 11 samphanga. Khangareonaobing officials bingli ngasoda shim hankhaung Imphal International Airport li yaruina ngarokkhuida athumli sokhangai maikhayā phongshok haira. Lawn tennis li Manipur wui eina akhamang kazang Shamkher Heisnam na gold medal samphanga. Manipur na maikhayā samkaphangbing chi sepak takraw, thangta, judo, weightlifting, boxing, lawn tennis, fencing, cycling kala kanchuithei hibing hili samphanga. VDF personnel bingna poda khalei sorkarna masāmiakha athumwui indefinite pen down, gun down strike sakmei sāphok haora kaji All Manipur VDF Employees Welfare Association wui Central Committee na chishat haira. Manipur Press Club li association chiwui President Sagolsem Sanjit Singh na kahāng VDF personnel 1551na honorarium lupā 10,500 mang eina ot sāda lei. Kala athumli red zone areas li shichin rot khamarat rākahai atamli police li katomda ngarai kaja physical duties mida khaleina kaji hāng. VDF personnel bingna mirin risk sāmilala athumwui shimkhurli mathākharar thura da association president china hāng. Athumwui kasak maram hi Governors Council kaziplila ngazekda athumwui service extension maramlila nganāmi kahaina. Kha kapit eina chizi khami service extension wui order mashokmithu ji. Sanjit na kahāng association china Police Act 1861 wui section 18 shurkhavai VDF personnel wui pay mataikhavai kala service extension official sāmikhavai kapona. Athumwui service chi mayo kachāng peikahaina. Athumwui kachāng khawui honorarium lupā 30,000 eina sāmikhavai poda lei. Kala recruitment rules athishurda Police Act 1861 wui section 18 wui implement sākahai tharan ngalei hiwui apam shivat khavāvāli serve sākhavai ready na kaji hāng. Jharkhand wui West Singhbhum District shong anti-Naxal operation wui security outpost akhali langpar takta Manipur wui CRPF officer akha thihaira. Mi kathum sāzāhaira kala shāchi pemthang ngazin pung 5:30 shikhali Keriburu village li kashokna. Mawon sākahai officer chi M Bravo Singh zingkum 46 CRPF 26 Battalion wui second in commandant. Bravo Singh hi Imphal West District wui mina. Kala langpar katak chili ngalāngda thikahaina da pao samphanga. Zingkum 49 West Bengal North 24 Parganas District wui mi Assistant Commandant Sabir Kumar Mandal lila sakta sāzada arishangli ngahāda lei. Otshot chili Jharkhand Police personnel khanila sāzahaowa. Shirui Lily phanit atam hili security khangarān mathāda sāmikhavai Federation of Haomi na Manipur sorkarli ngakaohaira. Okathui apam ngatateidawui mi khaung phanit chi 2026 kumwui eina international level li khangkā khavai sāki kajina da chiwui vang khangarān sāngarāngda sāphalungra kaji Federation china hāng. Phanit hi mapung phāda mayonpai khavai yaruina safe kasāli shitkasang leikhangasak darkar sāya kaji Federation china hāng. Security mapung phāda haimida yarui khangachee maleila phanit chili phanit chili zangngasak khavai yangsang khami pohaira. Indian Telecommunication Service 1992 batch wui senior officer Satinder Kumar Bhalla na North Eastern Council wui secretary ngapham khuihaira. Otpam chi khing tarik akhawui eina khuiphok kahaina. Bhalla wui kathān azingli NEC Secretariat na sector ngatateidawui development projects li yangmida Yairipok Bazar to Changangpat Road project chila kupsang haira ji. Lupā 7026 crore eina phei 2027 li sanction kasā shongfa chi ajakum khaying kachāng kupsang haira. Manipur wui shongfa network mathāsang khavai NEC na ajakum khaying kachāng lupā 10.57 crore sanction sāya. Kala chi NESIDS scheme wui azingli khamina. Chili 10.415 crore Tatupi to Chawainamai, Khunao to Maopungdung Road, Senapati District 10.46 kilometer, kala lakh tharāda phangā shikha Moirang Sendra Road 8.5 kilometer, Bishnupur District wui zanga ji. Senapati District li Skill cum Rural Entrepreneurship Development Centre semkhavai khaying kachāng NEC na lupā 69 lakh 85,000 sanction sāhaira ji. Katam kashi innovation wui shong NE Sparks North East Students Program for Awareness, Reach and Knowledge on Space Initiative la launch sāmi kahaina. Program chiwui azingli North Eastern States chishatwui meritorious science katamnao 800 khuilaga athumli ISRO Bengaluru li vāyang khavai apong mi. Budget lupā 3.83 crore wuili NEC na 2.3 crore kala states bingna 1.53 crore mida program azing chili katamnao 100 ISRO li vākhayang samphang haira. Rākharā ngaphei kachāngla vākhavai ngarānda leida hānga. Naga ngalei apam ngatateidali 70da khamatia Naga Plebiscite Day mayon ngarok haira. Ukhrul District Headquarters lila All Naga Students Association Manipur na organize sāmida Naga Plebiscite Day khamayon angarān angayei Tangkhul Katamnao Saklongna Town Hall li makhokmi. Angarān angayei chili RH Raising, Member Collective Leadership, Special Emissary of the Collective Leadership, NSCN GPI na Chief Commemoratory Guest kala Raibo Chawang, NSCN GPI Member Collective Leadership na Commemoratory Guest sāda vāzanga. TNL, CNPO, JTC, NPO, NWUC, SDWA, JTWA, TSL, TNL, TMNL wui mibingna special invitee sāda vāzanga. Samson Jajo, Steering Executive Member, NSCN GPRN, Caretaker CAO, WTR, Priscilla Thiumai, President, NWU, kala Joyson Mazamo, Convener, NPMHRS na special guest sāda vāzanga. Angarān angayei chili yarui khangasan public interaction na khuikāya. Manipur State Vānao Nonginwui vang khayong marathon kala trash race aja ngathor haophok haira. Phasā khamathāli kakatom eina ngasoda nongin khavang khuikhavai campaign sāda shongza khangakhui angarān angayei chi ajakum Shirui Lily phanitwui akai akha sāda rungkhamina. Run for Nongin Marathon kala trash race chi Manipur Forest Department, Seven Sisters Foundation, Manipur Olympic Association na ngarumda makhok khamina. Ngahān chili Ukhrul District mang maningla Darjeeling wui eina akha, Kangpokpi wui eina akha, Imphal East wui eina khani, Nagaland wui eina kathum, Thoubal wui eina shini, Bihar wui eina khani, Senapati wui eina maka, Tamenglong wui eina akha kala Jammu and Kashmir wui eina akha ungzangda marathon li mi 272na sharkhui. Khamakhao kazip kakhui shongza khangakhui trash race li mi 116na sharkhui. Arui ithum advertisement akha khani nganāngarumsa. Pettigrew College Ukhrulli tamkhavai admission haophok haira. 2025 to 26 wui vang admission form mishokdalei. College chili course BSc Bachelor of Science kala BA Bachelor of Arts leiya. Tamkhavai HSE class 12 li teomeithuida 40% marks kaphalungra. Merit athishurda kapangkhuira, ithumna theipai. Kaja Manipur University li affiliate kasā Pettigrew College hi Ukhrul kala Kamjong District alungli khalei NAAC accredited sorkar college akhamang kaji ngasai. Ukhrul kala Kamjong District li NEP azingli fourth year BA, BSc wui vang kapangkakhui akhamang kaji college ngasai. College chili qualified sālaga kahai NEP 2020 frameworks train sākahai faculty haidalei. Skill India 4.0 azingli Skill Hub Initiative na katamnaobingli vocational training mira, deserving students li transport khalem eina mira, shanao kala mayarnaowui hostel facilities lei. Admission form chi horthang Monday eina haophokda sothang Friday eina tangda ngathor pung 10 eina haophokda ngashun pung 3 eina tangda mishokdalei. Admission kala mingchan kasā maramwui vang 8258896383 maningakha 8729871100 li ngahānvāpaira. Faculty contact 7629027086 maningakha 8586956908 li sāpaira. Contact number kupmeida screen azingli yangkhuipaira. Mapao Zingtunli khalei Sorsha Christian College wui admission haophok haira. Manipur University li affiliate kasā college chiwui 2025 to 26 academic session 4 years BA degree course wui admission haophok haira. College chili Bachelor of Arts wui program English, Sociology, Education, History kala Political Science hibing hi leiya. College china residential program khami eina ngasoda day scholars lila khuisanga. Athumwui vang bus services la miya. College pam chili pung kachida kasho cafeteria la haimiya. India wui apam ngateiteidawui esteemed university professors bingli chānphei kasā atam apongla miya chi. College china katamnaobingwui vang educational study tours la makhokmiya. Music classes kala vocal trainings la Vibrant Music Institute la ngashikda miya. Sorsha Christian College wui maramli kupmei theikhavai 917005318247 maningakha 919366144839 li ngahānvāpaira. Email sorshaadmissions24@gmail.com lila ngathingvāpaira. Latluida aja khamataiya paobing. RIMS Imphal nursing katamnao kathi maramli Meghalaya shong protest sāda judicial probe demand sāi. TNL li katomra Shirui Lily phanit hili sheikakhut maleimara kaji Kuki village chiefs na tuimihai. Tangkhul luiramwui wortamli pheikar khuida Ukhrul Pettigrew College professors matiwui lairik aphora phongmihai. Aja pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.